Yehovah chanet lanahi hatla wada chilosi dagaya diskalaneli chana yehistinihi Iuye no galon lahati yinakwada netana na isti goatiha na ye no dijotla Junio hu sadineha nasko yiwa gilosan Asiko yiski goati niga nida ihehi Ame quo hi no was dai iu yiwa quadana Na yisquati nidoha Ale yidoski niha Iu ale da quotlani lisigia quadana Nasquo uli sigigesa iga hiu quo yigi Tlestigaska na celagi Tlayehino hila hitla Yagagaya diskalasi Jane yehistinihi